Mae rhaid I fi ddechrau efo cyffes. Mae rhaid fi gyfadde rhywbeth o'ch blaen chi. Dwi ddim yn un da iawn am aros. Dwi'n person eitha di amynedd os dwi'n hollol onest gyda chi. Os dwi'n cael syniad mewn i'm hen, mae rhaid I fi ddilyn y peth fyny yn syth. Os ydw I yn cael mewn I meddwl bod fi angen danfon neges I rhywun, mae rhaid fi wneud yn syth. A mae hynna triennu I rhai o diaconiad y capel sy'n cael negeseuon gyda fi'n hwyr yn y nos neu yn gynnar iawn yn y bore. So, sori am hynna. Dwi ddim yn berson da am aros. Os ydw i'n disgwyl delivery, dwi jyst ar biger draen trwy'r dydd, a wnes i'r delivery ddim yn cyrraedd ar y diwrnod mae fe fod cyrraedd, yna, dwi'n flin wedyn, a bod yn hollol onest. Bod ddim o dragwyddol bwys. A wedi hir ddisgwyl, mae Gregs wedi agor yng Nghanarfon. Newyddion da o lawenydd mawr. Ond, alla I ddim deall pan bod y queues yn cymryd mor hir I fynd lawr yn Gregs. Dwi'n gwybod da chi wedi bod yna amser cinio, ond pa mor hir mae'n cymryd I roi sausage roll mewn bag? As in, alla fe ddim bod yn cymryd gymaint a hynny o amser. A wedyn, jyst peidiwch dechrau fi ar y pobl sy'n methu defnyddio y self-service tills yn Tesco. Dwi yn berson sy'n cael ein anodd aros. Ond, o ddifri, amser yma'r flwyddyn, I ni'n galw'r amser yma'r flwyddyn yn yr wythnosau yma cyn y Nadolig yn Advent. A pwynt yr Advent yw helpu ni I ddisgwyl. Helpu ni I aros i'r rhywbeth da ddod. Mae e'n dymor o'r flwyddyn lle ni'n cael ein gwahodd I bwyllo, I ddisgwyl ac I aros. Ond os ydych chi'n debyg I fi, dydy pwyllo, disgwyl ac aros ddim yn dod yn naturiol. Rai misoedd yn ôl nes I ddarllen llyfr oedd yn trio dweud mai prif broblem y byd heddiw oedd prysurdeb. Bod ni jyst rhy brysur, bod ni'n rhuthro I bobman. Dwi wedi menthyg llyfr I rywun, I ti Manon. Ti wedi gorffen e? Do, gret, achos mae pobl eraill eisiau menthyg o rwan. A enw'r llyfr da yma yw The Ruthless Elimination of Hurry. A be mae'r llyfr arbennig yma yn dweud yw mai y prif elyn I ni fyw bywyd yn ei gyflawnder mewn gwirionedd heddiw ydy'r prysurdeb, y rhythr mawr yma sydd gyda ni gyd a sydd gan gymdeithas heddiw. A pan o'n i'n darllen y llyfr, o'n i'n ostynedig iawn yn dod wyneb yn wyneb gyda ngwendid mawr I, sef bod fi wastad yn ddiamynedd ac ar frys a mewn prysurdeb trwy'r amser. Ond, fel o'n i'n dweud, mae amser yma'r flwyddyn yn amser I ni bwyllo. Mae e'n wahoddiad gan Dduw I ni arafu I lawr. Dyn ni wedi codi yn coeden Nadolig ni ers wythnosau nawr I ddeud y gwir. Nath o fynd lan mis Dachwedd yn tu ni. Roedden ni methu aros. A chi'n gwybod, mae amser yma o'r flwyddyn Nadolig, bod fod yn amser lle da ni'n pwyllo, ti'n mynd siŵr amdano chi, ond mae'n teimlo fel bod fwy prysur na gweddill y flwyddyn. A da ni'n codi'n coed Nadolig, a wedyn sgynnon ni ddim munud i'w gwerthfawrogi nhw, nac oes? Achos da ni'n rhuthro o un lle i'r llall. Dwi ddim yn siŵr amdano chi, ond pan dwi yn rhy brysur, a pan dwi ar frys I rhywle trwy'r amser, dwi'n cochi allan ar be sy'n bwysig mewn bywyd. Yn aml, pan fydda I a Mena, lle wyt ti Mena? O Mena di deud, paid y sôn am unrhyw stories amdano ni, a dwi wedi cael caniatadu ran un. Ac pan fydda I a Mena yn siarad, yn sgwrsio dros swper neu rhywbeth, weithiau fyddwn ni yn clywed yn gilydd heb wrando ar yn gilydd. Chi'n rhywbeth beth fi? Mae'n meddwl I yn rhywle arall. Dwi'n meddwl,
Mae rhaid ni fynd a cadog i wers nofio bore fori. Mae rhaid ni cofio rhoi rhywbeth yn ei fagau bore wedyn. Mae gyda fi'r darn yma o waith dwi heb orffen. Chi'n gwybod, chi'n gallu bod yn rhywle heb rili bod yna. Achos bod eich meddwl a'ch prysurdeb chi'n mynd â chi i rhywle arall. Ac falle bod hwn yn brofiad cyffredin i chi. Sef bod chi mor brysur, bod chi weithiau yn colli yr hyn sydd yn bwysig. Tybed a hithau nawr yn dymor yr advent, yn dymor y Nadolig, bod hwn yn wers pwysig i ni mewn perthynas efo'n profiadau ysbrydol a sut mae Duw eisiau siarad mewn i'n bywydau ni. Da ni'n byw mewn oes lle mae llawer y bobl yn dweud bod dim lle i Dduw. Bod Duw hyd yn oed wedi anhofio amdana ni yma yng Nghymru. Ond dwi'n credu fod Duw gymaint ar waith yn plith ni yma i o erioed wedi bod. Jyst bod ni falle rhy brysur i sylwi ar hynny. Falle bod Duw yn ceisio rhoi arweiniad, ceisio dangos i gariad i ni heddiw gymaint ag erioed. Jyst yn bod ni yn byd modern, yng nghanol yn sŵn am prysurdeb, ddim yn clywed y llais yna sy'n galw arna ni. Efallai'n hymor yr advent eleni, bod e'n gyfle i ni arafu, yn gyfle i ni dawelu, mwyn gwrando ar be mae Duw yn ceisio dweud wrtho ni eleni. Falle bod e'n gyfle i ni wneud llai ond yn well. Falle bod e'n gyfle i ni gael sgyrsiau arafach ond dyfnach. Falle bod e'n gyfle i sgrolio llai ar Facebook a gwerthfawrogi byd natur yn fwy. A pwy a wyr, falle yn y tawelwch a'r llonyddwch yna, fe gewn ni rhyw olwg newydd o pwy yw'r Duw sydd yn caru ni. Nawr, mae heddwch yn thema da ni'n clywed lot amdano fe'n amser y Nadolig. Diolch i'r pobl ifanc yr eglwys nath arwain ni yn gweddiau, ac rhai'r gweddiau yna yn arwain ni mewn i feddwl am heddwch Duw. Tywysog tangnefedd ydy'n un o'r teitlau oedd gan Iesu. Ac wrth edrych ar y byd heddiw yn arbennig gyda'r rhyfel yn Israel a Gaza, i ni'n naturiol yn gweddio am heddwch yn y dwyrain canol ar hyn o bryd. Wel, yn ogystal â gweddio am heddwch rhwng gwledydd, dwi'n meddwl bod Duw yn dymuno rhoi heddwch dwfn yng nghalon pob un ohono ni y Nadolig yma. Ddes i ar draws yr adnodau hyfryd yma yn Eseia rai wythnosau yn ôl. Dwi'n mynd i'w harwain a'i cysuro. Cysuro rhai sy'n galaru a rhoi lle iddyn nhw ddathlu. Heddwch a llwyddiant i bawb yn bell ag agos. Dwi'n mynd i'w iachau nhw, medd yr arglwydd. Mae'r adnodau yma'n adnodau gath i rannu tua 2,600 o flynyddoedd yn ôl yn wreiddiol. Ond dwi ddim yn gwybod amdano chi, ond dwi'n teimlo bod rhain yn adnodau mae'n byd ni heddiw angen i clywed hefyd. Mae'r rhain adnodau dwi angen i clywed yn hymor y Nadolig eleni. Falle bod nhw'n adnodau da chi angen i clywed. Sef bod Duw yn Dduw sy'n iachau ac yn cysuro, a mae e'n dod â heddwch a llwyddiant, a bod hwn yn reswm i bobl ddathlu. Nawr, wrth edrych ar y newyddion dyddiau yma, falle wrth wynebu rhai heriau yn eich bywyd chi, da chi'n teimlo, wel, sgynna i ddim lot i ddathlu ar hyn o bryd. Sgynna i ddim llawer o heddwch yn fy mywyd i ar hyn o bryd.
Ond un o honiadau y ffydd Gristnogol, a rheswm pam yn bod ni yn dathlu amser y Nadolig, yw mai nid syniad ydy heddwch, nid concept ydy heddwch, ond person. Person a ddath i'r byd gyntaf ym Methlehem. Mae'n adnod yn y Testament Newydd sy'n dweud, oherwydd ef, Iesu, yw ein heddwch ni. Hwna'n hyfryd yn dydy. Nid syniad ydy heddwch, ond person. Person sydd wedi dod mewn i'r byd yma i'n caru ni. Nawr, yn gath y Testament Newydd, neu'r rhan fwyaf Testament Newydd, i sgwennu mewn Groeg i ddechrau. A'r gair sy'n cael ei ddefnyddio yn heddwch fyna ydy airini, sef lle mae'r enw Irene yn dod ohono fe. A mae'n debyg hefyd i'r gair shalom, falle bod chi wedi clywed y gair yna, shalom. Ac mae'n golygu rhywbeth lot dyfnach na dim ond jyst bod dim rhyfel. Mae'n golygu rhywbeth tebyg i bod mewn harmoni. Nawr, da ni wedi clywed harmonies hyfryd iawn yn dod gan y band heno. Ond mae yna rhywbeth dofn yngloes efo'r syniad yma o airini, shalom, heddwch, o fod mewn harmoni. Achos, dwi'n yn siŵr amdano chi, ond os ydych chi'n debyg i fi, ydych chi'n cael y teimlad weithiau bod ni'n trio byw yn bywyd mewn ffordd sy'n allan o harmoni. Allan o harmoni gyda ffordd mae Duw eisiau ni fyw yn bywyd. Allan o harmoni gyda'n gilydd, allan o harmoni gyda'r greadigaeth yma mae Duw wedi greu. Mae'r bywyd modern yn aml yn fywyd sy'n allan o harmoni, yn dydy. Ond mae Duw yn arbennig yn hymor Nadolig yn galw ni mewn i'w heddwch e. Yn galw ni yn ôl i'w fwriadau gwreiddiol i ni. I ni fyw mewn harmoni gyda fe. Wrth fyw mewn harmoni gyda'r Duw sy'n yn caru ni, fe allwn ni gael yn iachau o'r prysurdeb yma sy'n dwyn yn llawenydd ni. Felly, dwi eisiau deud Nadolig llawen i chi. Dim rhy gynnar i ddeud Nadolig llawen, na, Nadolig llawen. Yng ngweddi yw y byddwch chi i gyd, a fi gyda chi, yn profi y shalom a'r heddwch dofn yma y Nadolig yma. A byddwn ni'n sylweddoli mae'r ffordd y gallwn ni brofi heddwch ydy adnabod ac addoli heddwch ddath fel person yn Iesu Grist. A dyna yw'r person i ni'n cael y fraint o'i addoli yn y carolau yma heno. Felly, dwi'n gweddio a gobeithio na fyddwn ni'n colli gwyrth a rhyfeddod yn Nadolig eleni yng nghanol y prysurdeb. Ac y byddwn ni yn cael y cyfle i arafu lawr ddigon mwyn sychu a credu yn y wyrth bod Duw wedi dod fel dyn i ddangos ei gariad a'n hachub ni o'n holl broblemau. Mwyn i enw. Amen. Amen.